Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde Mog bagir torfóttun strategic loiyóre golot hóbor ókkol ARSAr hélaf duniyar muúntu bonnai gorédde, híinot ARSAr torfóttun juab diyé dé híinot uggúa Rohingya Bangladecót passport banaibólla giyé dé héçe dóra foijjé dé iín ar Bangladecót Bormar taalukator babote mocora goijjé dé híinot Rohingyar uggúa noiya ehón modern zomanat soledde feeling, lost land, hárai zomin, zibá niki asé, ibá Jidda, Saudi Arobor Jiddar film festival or mazé uggúa nomination or mazé uiththé dé hísafe, híinore saitó mone hoódde ítara hoóñikka gorí saibó, híinor babote cíkai diyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Mog bagi asé, ítarar torfóttun Rohingyar átiyar dóijje dé Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, ibár hélaf óiya no óiya nathok ókkol goríyore, golot information ókkol bair goríyore, elzam ókkol lagadde iínore categorically reject goré ar condemn gorédde, yíanore daházar Mog bagir propagandar hélaf ARSAr juab buli hoiyóre elan goijjé. ARSAr torfóttun ze duún golot information ókkol, elzam ókkol lagaiyé, iínore inkar goré ar mozbutir sáte muzammot goré, ziín Mog bagir loi milla Islamor hélaf tíyaiyé dé Mog bagi ókkol asé dé, hítarar loi miliyóre media ókkol ziín asé, ítara ARSAye kessú manúic ókkol dóri lizaiyóre, maiyafuain ókkolore dóri lizai, endilla hóraf kam ókkol goijjé buli hoi, naikkon suri Bangladecór mazé endilla golot information ókkol tuillé dé, iín sáf sutura golot, misá, ar honó gujjali sára, ar sál haça sobut sára buli hoiyóre elan goijjé. ARSAr torfóttun endilla mabala iínor mazé honó ekkán pabondi becá-becí asé, iín nogoré, ar honó ekkán sobut sára, ar ziín golot information ókkol sabut goríbolla kucíc gorér, iín ARSAr izzotor uore kéladde. Yíanolla ar ARSAr torfóttun tará ziín niki hoódde zaga asé, iínor mazé ARSAye honóttor mazé lorasora goijjé dé nái, ar ARSAr unit ziín operational presence ókkol asé, iínoró honó lorasora nái, ar ziín tará hoiyé dé zaga asé, iínor mazé honó ekkán link endilla nái, ar zaibaró ejazot nái, ar endilla ARSAr loi honó taalukat asé dé endilla yó nái. ARSA hoóde híba ziín tor torika asé, iín hudún uggúa military training or baade humanitarian principle or uggúa base goríyore boinné dé organization dé hísafe añára héndilla bura ham ókkolore honóttor mazé kobul gorí nofarí, ar pablik ókkolor uore izzot loi kélon, taráre borbad don, ar maiyafuaindor uore ottisari goré dé yían añárar dormor mazé nái. Yíanolla añára gujjalittú lotiyóre añárar ziyán niki moksod asé, yíanor uore añára kayem así. Yíanolla zedún elzam ókkol asé, iínor bosbana golot information ókkol félaibar moksod loi Mog bagir loi milla media asé dé, ítarar kessú moksod táit fare. Héen hoiyóre hoiyé, ehá moksod híin óibo dé, ek lombor or mazé ARSAr nam ókkol borbad di duniyar muúntu golot sabit gorón. Dui lombor or mazé ziín nabiccací dé confusion ziín niki asé, iínore foida gorí, ziín local community, international community asé dé, ítarar muúntu golot information ókkol baade nozoriya bodolibar ekkán rasta goijjé. Tin lombor or mazé Ziín duniyar nozoriya, Mog bagir uore aiyédde Rohingya koumor uore zulum ottasari, dórmore muntu diyóre gorédde iínoré luwaibar kucíc loiyóre Rohingya koumor cókolore muntu aní dibolla endilla kucíc gorér, ar oinno hom abadi koum asé de itarar uore zulum goijjé de iíno luwaibolla buli hoiyóre yó hoiyé. ARSA torfóttun endilla din gorér iínoré condemn goré, ARSA hoóde íba honó hóraf organization no, íba bos bana nizor koumoré hefazot goríbolla boinné de uggúa organization, ar Arkanot asé de oinno community ziíne zulum hár iínor yó hefazot goríbar moksód loi, yiánolla añára ze moksód así pablikore hefazot goríbar dá, insáf faibolla ar insánor izzotor kéyal rakíbar añárar moksód yiánor uore añára ódode kayem así, eén hoiyóre hoiyé. Yiánolla añára ARSA torfóttun duniyar community re dhak didde, human rights organization, independent media, ziín niki asé, itara ziín niki information ókkol tulér, golot hóbor ókkol iínoré sóiyi sáte tuai tai malumat loi, sóiyi ki de yián dahái aníbolla, ar ziín community defense force ókkol asé, itarar uore elzam ókkol lagadde iínoré condemn goríbolla. Yiánolla añára ARSA torfóttun honó tommare nogoríyo ar muúntu nogoríyo, pablik ókkolor uore zulum gorá ar ítarare kidnap gorá, tarar izzotor hélaf ham gorá, iín añára nogoríyo. Añárar commitment ziyán niki asé, wadanama, yiánor uore añára lagatar kucíc gorí zaiyum, Arkanor mazé Ruáingga dá ar oinno zulum hádde koum ókkolore hefazot goríbar moksód, insáfor baade hókkor moksód loiyóre tákiyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziín Ruáingga Bangladecór mazé sára loiyé, héçe bútottun bidecór mazé bái boináin asé dóro, ítara Bangladeshi passport ókkol obtain goríyoré endilla bidecór mazé zaibolla kucíc gorédde endilla asé, becá-becí zaddi yó asé, kintu kessú kessú intervention, verification process zibá niki asé, ibáre fura gorí nofaronor zoriya dóra foredde endilla yó asé. Ehá, uggúa Ruáinggar nojuwan fua goto hailla ziyán niki Bangladecór Siraganj buli hoiyóre asé, yíanor regional passport office ziyán niki asé, yíanot uggúa Ruáingga Bangladeshi passport loibolla buliyóre fake document loiyóre kucíc gorédde héçe dóra foijjé, ar hítar nam óilde Rizaul Mustafa, baade boc óilde 20 bosór, ar hítare ehón tar lorasora baade sual juab gorónor mazé hotábattára loiyóre verification process zibá niki asé ibá fura gorí nofaronor zoriya toitta fulicor átor mazé gosái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Riazul Mustafa zibá niki asé, híbaye Bangladeshi ID card, fake ID card banaiyé, zibar nam Riaz Miya, bafor nam Gofur Miya buli hoiyóre Ulafara ufozilar héng hoiyóre endilla sobut dibolla kucíc goijjé. Zibá Assistant Director Montokim Muhammod Ibrahim hoóde ibár torfóttun hítare sual juab gorónor baade híte hás goríyoré Kutufalong Ruáingga kemor de yían sobut óiye mottor fulicor átor mazé gosái diyé, ar híte ekka dá golot birth certificate ó, ziyán niki Purnima Ghati Union asé de, yíanor ekka dá daháiye, ek zagar ekka dá daháiye de hísabe cók cuba ónor zoriya taré dóriyoré fulicor átot gosái diyé, fulic custody r mazé investigation gorónor baade íte Kutufalong Camp 6 ziyán niki asé, yíanor mazé uggúa táke de hísabe tar hélaf endilla court or mazé lizaiyóre kanuni sáza ókkol diya zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Bangladecór mazé becá-becí Ruáingga ziín niki sára loiyé ítarare Bangladecóttun wafes Bormar lizaibar honó kadar rasta nái. Fúañti fúañti Bangladece Bormar hókumotoré pressure dilé yó Bormar hókumote ehón Arkanor hálot sóiyi no de yíanolla añára aní nofarír, endilla hoi juab der. Endilla hálotor mari, zettót mari muntu bút óibar asé ar Bormar hókumotor torfottún Arkanor bordar ziín niki asé, yiánoré wafes loibo buli hoiyóre, héndilla Bangladecóre wada donor baade, zibá niki Bangladecór embasador asé, zibar nam Daktor Muhammod Monowar Hussein hoóde ibá loiyóre, zibá Bangladecór embasir lidar, ibá dá Bormar foren ministar Wenji Than Swe asé dé, ítat loiyóre uggúa goto hailla mocora goijjé, ar mocora híba mare Bangladecór dá Bormar dormiyani mare duní decólla faida óibo dé rasta beggílinor babote mili zuliyóre ham goríbo buli hoiyé. Ar Arkanore Mog bagiye kobza goijjé dé ziín bordar eriya 168 mail lamba rasta ziyán niki asé zaga, yiánoré militari kaunsilor torfóttun bút goríyoré zitónor baade zentara bút faibo íbar ordar mutabek zaga híinoré arekbar hámla goríyoré wafes lofélaibar entezam gorér hoódde yiánolla Bangladecór torfóttun kanuni militari kaunsil loiyóre mocora goijjé hoódde yiánoré yó endilla hóbor mutabek militarir zana giyé. Ehá endilla Ruáingga koumor uore beci deri foijjonto zulum gorí aite aite Ruáingga koumottún théngor tolor zomin ziyán asé yián hárai felánor baade lóti ziín Ruáingga ókkolor kenzaci ókkol asé, iínoré duniyar muúntu entertainment loiyóre deháibolla buliyóre uggúa filim maijjé zibáre Lost Land, Hára Woton buli hoiyóre maijjé dé ibáre endilla becabeci dec ókkolor mare ziín filim festival asé, iínor mare endilla hit óiye ar sú ókkol faiyé. Ehá dec híin óilde Italy, England, France, German, Australia, endilla dec ókkolor mare hás goríyoré dhoóñr dhoóñr dec iín, iínor mare filim híbar rights ore kini héçiyar sinema ókkolor mare dahár. Ar ziyán niki Saudi Arob asé, Saudi Arobor mare yó e filim festival zibá niki asé, ibáre Disemboror 4 taríkor lótiyoré Disemboror 13 tarík foijjonto filim festival híba solibó. Ar filim festival híba mare endilla 138 decóttun 67 foijjonto decór filimoré review goríbo. Ar héndilla nomination mare uçíbo dé híinot hás goríyoré endilla zibá niki filim asé ibáre ham goríbo, ham goríbo dé héçe nomination mutabek, bút mutabek zentara fa héndilla sú dibo. Ehá Lost Land zibá niki asé, ibá nomination mare goille 2025, zibáre niki Red Sea International Film Festival buli hoiyóre nam diyé. Ar híba mare zibá niki Sujauddin, Mister Sujauddin asé, ibár torfóttun information ókkol, details ókkol, baade directive ziín niki ham ókkol asé, iínor babote producing ham zedún asé, iínoré goijjé. Baade zibá niki uggúa Japanor uggúa héndilla director torfóttun ibáre direct goijjé. Ar filim híba hit óiye dé yiánoré dahá giyé. Ar filim híbaré ziyán niki ar ze báiyaindine e filim ibáre saibólla mone hoór, héndilla mone hoór dóite gile tiket híin hoóñikka kiniba, ar zaga híin ammare zaiba de híyan to onora location faiba. Yián hísafe héndilla hoóñikkat kiniba, thiañ hoóñikkat diba, tiket hoóñikkat loiba, iínor babote onorare video uggúa goríyoré daháiyum buli acá gorí. Onora zibá filimor link diya giyé tiket kinibálla buliyóre Red Sea Film Festival Foundation zibá niki asé, ibár website ot mare golibálla onorare link diya giyé. Onora zodi WhatsApp group ot mariyó faiyó, baade onorattu lage dóite gile añár video description ot mare asé. Eha, yáto Google ot mare lekí Red Sea Film Festival buli hoi lekíle 2025 Jidda mare ngole endilla ekka aibó Google ot mare, baade híyanor uorgan sibit dóite gile endilla ekka page aibó ya. Eha page yiánot mare, toi onorattún eçé diyan lal ottú dahá zar eçé apply for accreditation ziyan niki asé, yiánor edikka eriba buy ticket, ziyan niki ticket asé, ticket kino en goiyóre asé de yiánot mare onora kilik goródde óite gile tiket yiánoré hás goríyoré kini faribá. Ehá bai tiket or mazé kino. Ehá tiket or mazé maijjé mottor ehá nise boóut uggúa filing aiyér, ére dibá niki ekkána gorí dhákot tulariyóre saádde óite gile lost line zibá asé ibár mazé añárattún siba buli ó ibáre hone direct goijjé engolí Akio Fujimoto zibá niki Japanor uggúa mochúr director ibár torfóttun direct goijjé. Ehá, onora añárattún tiket luwa foredde Rohingya film zibá niki asé, ibáre dóite gile lost line zibá niki asé, añí kilik goijjé asé, ibár mazé onora saibá, ibár mazé añára kilik gorí. Ehá, kilik goillé ibá genre or mazé ibá drama uggúa, baade director Akio Fujimoto, zibá niki asé, ibá toi baade hon hon decór mazé asé, iín beggín deháiye onoráre. Toi añárattún hás goríyoré ibá hone hone acting hone goijjé, iínor babote alok gorí deháiye. Añárattún tiket kina foredde hísabe add to cart or mazé za foredde óite gile nisor mikká aiyóre ére dui thaim ola tiket dahá giyé, uggúa 10 tarík December or mazé, ar uggúa 11 tarík December or mazé. Ehá, onoráttun zibá mone hoó íba loi faribá. Añí yáni ekkán tiket ekzonolla 45 thiañ riyal thiañ diya foribó. Toi hín online ttu credit loiyóre diya fore. Toi hé hísabe ehá añí 10 taríkor uggúa basí, 10 taríkor mazé basí dóite gile añárattún ekzonottún 45 thiañ diya foribó. Ehá view cart or mazé abar ehá añárattún sibidde óite gile view cart or mazé aiccí, ére code zibá niki, coupon code zibá niki asé, íba honikka add óite gile añára héçe add gorí fari de, añárattú íba loi zorurot no. Ebos bana 45 thiañ zibá niki asé híba, baade íinoré añára check out or mazé mariyum. Check out or mazé mari dóite gile endilla ekkán form aibó, zin personal information diya foribó nizor. Foila saát or mazé añárattún first name or mazé nizor nam diya foribó, last name or mazé nizor hándani nam diya foribó. Baade email or zaga mazé nizottú zibá Gmail mobile or mazé asé íba diba. Baade mobile number or mazé mobile number zibá nizottú asé íba. Baade age group or mazé añí esatolla 25 ottú 30 saidde hísabe añí hé durot di, onora zodi 35 ottú 35 bosór ottú 40 bosór endilla asé de, íinor mazé diba. Baade dec honnánor mazé diyo engole Saudi Arab or mazé diba. Onora Saudi Arab asé de hísabe. Town or mazé onora Jidda táko, giya táko, híinoré di fariba. Baade ehá, di baade arekbar añárattún endilla ekkán page ai zaibó goi, zíinor mazé tuáñr credit card diya foribó, yáni ki bank or card ziyán niki asé, Visa card ók, baade PayPal ók, zíin ók. Toi héçe bútore foila saát or mazé payment details or mazé nise añí olodde rong gorí di de, yíanor mazé tuáñr ziyán niki Visa card asé, yíanor mazé 16 nombor óibo, 16 nombor íin add goríba. Baade ziyán niki MM asé mani mac, ére card or mazé expiry date asé mac, 08 yáto 02, 0 héndilla táibo. Yíano year or mazé bosór gá diba. Baade CVV ziyán niki asé zaga, yíanor mazé giya card or ar piçor mazé tinnúa code asé, tinnúa code íin diba. Baade pay now mazé sibot dóite gile tuáñlla ticket ziyán niki email diye, yíanor mazé hottún baade ticket ai zaibó goi. Onora zodi zaga yíanor mazé, yáni cinema mazé zot dóite gile ticket yían deháiyore onorattún gola foribó. Onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.